Ihum night super along pen ongdung gold bars kenep long. Chiti niphai 10 ajo porphai 9 apor malom Dillai along ihum Manipur pen kevangbom night super along pen ongdung gold bars kenep thulong. Bangso gold bars pangrumpet pen 2.323 kilograms do pusi birta ripdunlong. Lapen bangso kachingnang chek night super ahem konglong registration number MN090403. Lapen halapu banghini kachingnang chek atum amen lake MD Mohim Arta 24 asarbura amen, MD Abdul Hakim, arong Lilong Hareibi Makha Leike PS Lilong. Lapen MD Masharuddin Arta 41 asarbura amen, MD Jamaruddin arong lake Hailabak Maya Leike PS Thoubal Manipur. Bangso along OC Dillai IC Lahorijan PP lapen CRPF staff atumsi lang chariponlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Geleki LP School nonputa sorkar pen thangnat akirap longlelang. Duarbagori MAC constituency arlo Diring ahavar arlo Geleki LP School nonputa sorkar pen thangnat akirap longlelang. Lasonsi pherangke atum pen kahumri dam ahut haladak lothanbang atum pen nangkachethandun atengke bangso Geleki School along sorkar pen thangnat akirap longlelang. Laso ajok kangni aphan bench, desk lasonsi kitap kebi aphan almirah, uniform, fan, kejun alang lahaihui akadure thetanlang. Lapen ke lo kacharli a-osomar aphan midday meal heihui ta ave. Lasi lahai akadure pen ajok students mate lo kacharli a-osomar sitame jumheklo puta nangpachinidun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan non amat prapjin pen bangso school aphan nangrapvek tha pusi haladak lothanbang atum pen kachiningri padopon. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. To tangte pini la pherangke abitung atum dak Diring Geleki LP School along nangkahumri kadokave bangphu bangphi atum aphanta neli ahin pen kardom pajirlo. Lasi neli men Rajiv Terang, dak angkene Geleki LP School along master lo. Neli rong ke Dokmoka, neli non amat dak Diring si do. Lasi la pherangke hoi pen neli kethan kangtung ke asonlo je nelitum school along kadure ason do-o. Kadure ason dopiklang, kave ason do-olang. Nelitum ta nonsi nangjoin milang amat ajat ta klem thekthedetlo. Osomar aphan thandetlo. Lasi neli la pherangke abitung hoi pen, through la media hoi pen neli kachiningri kangtung ke lapulo je, Education EM aphan, cholo ma. Lasi kenangsot kenangsot ahormu dak kenangji, osomar aphan kenangji ahormu avepinlang laso school along. Number one ke lalo mo pen neli pulo midday meal. Midday meal scheme nanglelelang lapen osomar aphan dress lahai ta nanglelelang. Lapen isi abang ke school ke Assamese dak ke ho. Assamese. Ko office ta nelitum ke Assamese kethan thekthedet amat English si thanronglo. Lasi lahai akitap kelongle kadure ta do. English adim Assamese nanglerong ketinglo. Lasi kitap abang kadure ta dak sung-o. Lahailo. Lapen isi akenangsot dolang alna lahai ta, almirah lahai ta avelo, osomar atum aphan kitap bohi kebiji aphan, anpen la fan ta avelang, non ason kagorom ahut tame fan current lahai connection avelang laso school along. Anpen jeneba toilet hai abang ke dolo, lang ke dolo ta osomar atum ring along pensi chesok nang nang te sung-o lang ta. Motor pen ne fitting kave aphuthak, ajok current lahai ke fitting kave ajok lang ta pen angsung nelitum along. Lasi neli ahin pen ke la-ansi pachinidun thek cholo la pherangke abitung atum along. Choro lo, kardom. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী লাভলু চৰকাৰ। মই গেলেকী এল পি স্কুলৰ এজন সহকাৰী শিক্ষক। মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং education EM sir Richard Tokbi ছাৰৰ ওচৰত এইটো ক'ব বিচাৰোঁ যে আমাৰ স্কুলত MDM নাই, ল'ৰা ছোৱালীহঁতে ড্ৰেছ নাপায়। আমি ইয়াতে নতুন আহিছোঁ, আমি আহি গম পালোঁ যে ইয়াতে সিহঁতৰ MDM Ante la managing committee president amen than-ik tha. Nelitum along non amat ke la managing president amen ke Sivaram Terang. Secretary ke nangli ma arpu nang? Non amat ke neliphan si arpu nangpi ason lo ya sitame arpu chepek sitame nelitum managing committee hoi pen lason meeting dodelang, resolution chepapass pelang. Kenapa tum komantu mane, komantu arni le, so, alam nangcheparai? Laso alam abangke non hopta isi hini aphi si nelitum kene thupo. যে ল'ৰা ছোৱালীয়ে অলপ সিহঁতে পায় আৰু ড্ৰেছ, MDM, সেইটোৱে আৰু। Thank you.